vamos a hacer 24 horas comiendo beige. Es que no tengo playeras beige, no tengo shorts beige. Entonces, vamos a teletransportarnos al baño en un solo clic. Oh, me teletransporté. Vamos a sacar el jabón. Vamos a ver si hay gel. No. Nos sacamos con la toallita y ya está ya. Vamos a teletransportarnos a la cocina en un solo clic. Me teletransporté. Hoy. Yo soy el padre de nuestras hijas. Con razón los broches son beige. No. Primero vamos con el huevo. Vamos a ver si está caliente. Caliente, pero no. Pero esto es cuchara roja. Y esto es desayuno amarillo y esto es plato morado. Entonces, ya sé, vamos a convertir este plato en un plato de vidrio beige. No tengo comida beige. Bueno, vamos a preguntar. Si puso un plato beige. Vamos a comer.
Vamos a acabarnos el desayuno en un solo clic. Se acabó, mira. Vamos a teletransportar la comida aquí en un solo clic. Se transportó y tenemos un plato beige. El mismo plato con papas. Las papas son beige. Pero tiene catsup. ¿Qué le hace? Este es un plato beige. ¿No es 3 cosas? Pantalón, vestido, el short y el short deportivo. Haremos algo. Me gusta que no comer tanta cosa seca. ¿Tienes frijoles? Sí, me teletransporté. En la tienda. Tenemos unas galletas rancheras. Tenemos unas magdalenas. Y escuchaba, es magdalenas. Un dubalín, el video anterior que dije que vamos a hacer un dubalín y que es beige de vainilla. Entonces, y también tenemos un mazapán. Estamos fuera de la tienda y vamos a teletransportarnos a la casa en un solo clic. Bueno, entonces aquí está. Y mira, tenemos por acá. Primero empezamos por las que yo esperaba. Las dubalines, ¿dónde están? Bueno, vamos a teletransportar aquí los dubalines. Los teletransporté. Bueno, vamos a buscar una cuchara. La que salga. No, tampoco. Esta cuchara mini. Bueno. Sí, tengo cuchara de ahí. Coméntenme si tienen alguna cosa beige aquí. En los comentarios. En la caja de los comentarios. Bueno, pues primero me lo voy a probar. Yume. No manches. A ver. Sacarnos todo. No manches.
na, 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 na. Vamos a desaparecer este Duvalín en solo clic. Hice trampa, ¿verdad? Hice trampa. Mucha trampa. Vamos a desaparecer este Duvalín en un solo clic. ¡Oh! Se desapareció, mira. Nada. Vamos a desaparecer el papel en un solo clic. Vamos a teletransportar el mazapán en un solo clic. Se teletransportó. Vamos a abrirlo. Mazapán. Masa. Pan. Es como pan mezclado con masa. Wow. Oh my god, ya lo estoy abriendo. Lo estoy abriendo. Ay. Es un cilindro. Se leyó perfectamente. Llegaron mi mamá. Vamos a quitar esto. Un solo clic. Se acabó. Bueno. Vamos a teletransportar otra cosa aquí en un solo clic. Se teletransportó. Son magdalenas. Magdalenas. Son magdalenas. Ay, listo. Magdalenas con mantequilla.
acabar este video en un solo clic.